Ruhimba rutazagira abagambi b'entega zevugana Rwakungu, Manansi na Zabulooni Kabagambe begumya na Karanzi Abahinguzi bakairebera okutangara Abahinguzi bakairebera okutangara Rwetantara enyombo n'engambo z'abahinguzi Omushororongo tikaikwata nk'abakuruga kupasinga Rujumukire omu bidamu bya Nyamugabo Okuhanura akaba ahagati y'amatsyo g'ente omu ryanja Manya amatsyo g'ente rwikangana zonka buhuuga ekamanya ngu n'okurwana Rwetendeka obujaasi omu rutaro Amatsyo g'ente gaguma gagyetantara Zimba amakanda ekafutaaza ebikye kyabikonda G'emosho nkamanya nti egyo n'obuhuuga bya Karanzi Rwimutsa amamanzi omushana Kabagambe begumya na Karanzi Musigye na Rwakayonza Rwakapakye na Rwamukunenge Sebuturumba na Nturumba Munyoro na Nyakikazi Bunine na Bushara ngu beitu egyo ente ebaire ya muntu ki? Mwene Zabulooni rwembereza omukono ati, Eryo n'eitungo ryangye abatakugimanya n'ebihuga bya Karanzi rikuba amazaara abe rutakamirwe rihaha n'ente omu mushana nyowe egyo obujaasi ngyetera kamanda. Mbwenu rutaitsibwe abarumuna nga bwa Karanzi omurumuna nga bwa Kabagambe nga bwa Kaheebwa nga bwa Kainamura nga bwa Kakwaya nga bwa Kagyenyi nga bwa Kabwibu Kiremba kya Rwakayonza Kiremba kya Bunene Kiremba kya Bushara. Mbwenu ekiroko kya Rwakahungura hamba omwanya gwa Rushungana rutaitsire omuri Aje Kakunde kwombeka mu paramenti Rushangunuza amatsyo g'egombora ya Kyangwara ekazitya ekisa ekiniga n'obuhaze bw'egyo nte buhuuga. Rwesiga amaani obukaaka nk'obutono obugyasinga amaani tikiniga kureka kikuratize Mukama haza turamye Zabulooni. Manya turamye eby'okushoma purayimari wekansi akashoma A level secondary akagyeza engaro nibaiterera ahaiguru kampasi akajwara n'owakimwegomba. Rutaaha my training bakagikora omaize kupasinga bakabatwara Somalia kuteera ba adui rikwata embundu empango akateera embunga ekacweka enyanja akagiteeza aba Al-Qaeda Al-Shabaab ekaguma nemwetantara Al-Shabaab ekaguma nemwetantara Flushinga tank akateera empango ekacweka enyanja Al-Shabaab akagishumya kuza omu ruhanga orutare aketuura omuri Kampala muzeeyi akamupasinga nka Sergeant Kamanta ahindukire Sergeant Tiramye Ruhanga omushana amatsyo g'ente ikasoorora omuri yansha rwekiika omu keekubo nkashanga amatsyo g'ente nironda akakiiko karayebembera ago matsyo omuri ogwo mushana Nimunyongyere amaraka nyowe mashooko rutanga nkanaryenda n'ebihangire mbagambire ago maziina g'ezo nte bakama baazo n'ebyo emirimo ei zaakwatsiibwe nimpendera. Rwemereza omukono ekyo kyabaraasi rutoora n'amatsyo g'ente nkashanga ez'ebyasha zemereire zonka amaisho bakagareka aha z'ebaraasi akakiiko rutoora n'omu z'ebyasha. Kyasha kya Begumya Rushanga ehangwire obwa Chairman Kyasha kya Kabagambe ehangwire obwa Chief Advisor Kyasha kya Karanzi bagiire obwa Defence Kyasha kya Manansi nkamanya nti egyo n'ey'eby'ebingaano eizo. Kyasha kya Kainamura, Kyasha kya Kahiirwa, Kyasha kya Nyamugabo, Kyasha kya Munyoro, Kyasha kya Leevi, Kyasha kya Zabulooni, Rushanga bazihaire obwa pasita, nkamanya nti hati obwe sipiika abaire Kyasha kya Rwakayonza. Rwitambika zonka amafaamu n'obwerere Rizevuga neitega na munywani wangye Ash Producer Ritereeza ebyeshongoro ebyevugo n'emizaano nkamanya omu muryo ekyo muhaire obwa Professor. Yebare! Yebare Mashweko! Yebare!